Nā, kei te akiaki te Toihau o te Kaunihera Rangatahi Māori i te Minita i ngā Take Māori i a Tākuta Pita Sharples kia ora tonu te reo o te hunga rangatahi i roto i ngā epa me ngā pātū o te Whare Pāremata. 12 marama noa iho te Kaunihera Rangatahi nei e tū ana, engari tērā pea e kore e tū anō ā tērā tau. Kaunihera Rangatahi Māori nā te Minita mō ngā Take Māori a Tākuta Pita Sharples i tohua, i whakatōpū mō te kotahi tau noiho. Kei te akiaki tētehi o ngā heamana o te rōpū kia whakatōpūhia anō te kaunihera kia whai reo tōna reanga. Ko te tūnga o te rangatahi ki runga ki ngā, ki ngā poari, ki runga ki ngā tūru, ā, ehake i te tūru Korekore noa iho engari he tūru whai mana, ā, he tūru e āhei ai te reo o te rangatahi kia rongo, kia rangona tuatahi, kia whakaarohia tuarua, otirā, kia mana. Ka tika hoki e te, e te rangatira whakatupuranga 20 Kei te rere tonu te reo o te rangatahi kei runga i te reo irirangi o Tainui, engari kei te mū te reo o tēnei reanga kei runga i ngā poari whakahaere ā-iwi. Āe, me, me whai tūranga te hunga rangatahi i runga i, i, i Te Ara Taura me ērā āhuatanga katoa. I te mea, um, he pai ngā mahi o Te Ara Taura, engari he, he kaumātua katoa rātou, o he pakeke rātou. Nā reira, kāore e rangona te reo o te rangatahi i roto i aua āhuatanga. Ahakoa kei te whakaaro rātou mō te rangatahi, me āta noho rātou i te taha o ngā rangatahi, te kōrero ki a rātou, me ō rātou hiahia. Arā, ko tā mātou mahi te whāngai ā, ki a rātou ngā pūkenga kia taea e rātou te oti pai ō rātou hiahia. E 14 ngā mema o te Kaunihera Rangatahi, he ihu mānia nō ngā iwi 14 o te motu. Hei tā ngā mema, waiho ko ngā hua o ngā mahi hei waha i ngā kōrero. Ā, ko ngā tino kaupapa mōku, ā, ko ngā āhuatanga mō te reo, ko ngā āhuatanga, ā, mō te whakapiki i te mātauranga, o te iwi Māori, otirā o ngā rangatahi. Ko ngā whakatupuranga 2050 te whāinga, Pōtaka Maipi, Te Karere.